Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Tairensaj Mojlis Curar báiyain, macállah, macállah, beci beci cúkuriya báiyain. Onora raik dite zaile guruf ot fori zaiboi, beci beci bála bála mocuwara ókkol diyo. Añára guruf ot mazé, ek guruf ot mazé hoi beggúa de asé, seplai gorí didde kiyólla, koume buzí fare mane, eto motto hoito mone nohór, matito mone ar nohór, fúnito mone nohór. Tobíyo hók hotá gorír. Toi ó báiyain, onora sobse foila ekkán ciz bon gorí félo, zodi tuáñr bútore iman asé de óile. Ki buli hoilé, tuáñra RSO re gail di diyóre, RSO r nam dóro diya, yián Rohingya koumolla beci beci zulum or. Rohingya dalalolla, tabbella, tabbe ókkololla beci faida or. Tuáñra Rohingya koumolla ham goródde no, Rohingya koumolla abas dódde no. Kiyólla, bana RSO r namman tulibolla ítara beca beci manúic ókkol maijjé. RSO uggúa asé yián sobut dibolla. Te RSO hótom ói giyé de hoóñtte. RSO hótom ói zai baade, genocide cúru óiye. Genocide cúru ói baade, koumore beggúnore añçi bekkún galaibálla rasta zettót loiyé, añárar hókkor jomaat ókkol, Rohingyar juwan ókkol uçíyore Arakan Rohingya Salvation Army boinné. Zodi hé thaimor mazé RSO zodi tákito, tóile añárattún Arakan Rohingya Salvation uththé de híyanor mazé añára golot hoitám. Añára honó zimmadari gorídde no, honó fathi gorídde no. Hókkan hoóidde. Añára endilla Allar dárttún basi no farim. Hé hotalla báiyain, zibá RSO buli hoó, RSO céc ói hótom ói baade amottú meçir bútottu aní, amottú RSO re zinda gorí, koumore mari dóri namman loibolla zibá niki, zítara niki ham gorér, hítaralla gom gorí faida or. Nam tulódde. Mo tuáñra guruf bátor mazé zibá RSO ba RSO buli hoi nam gorór, gail di diyóre, tuáñra koumolla ham goródde no, dalal ókkololla ham goródde. Eçé zedún guruf bát asé yá, cótor mazé 95 guruf de asé, dalalor guruf asé eçé. Añára onorar hotá loi buzí diri. Hé hotalla iín torika félai diyógoi. RSO Bangladecor mazé RSO buli hoi Bangla hókumote hogizattor mazé abas der. Yián kiyólla dedde hoi fare né? Ó goru bolot ókkol, goru sud ókkol. Yián kiyólla dedde hoi fare né? Bangladecor mazé ARSA hoó zibare faile guli di féler. Ziyól golar. ARSA buli hoi hoi juwan ókkol loiyóre gunári lor. Tará ekkán bebecá kúlliye. Kiyólla goijjé yián? Yián kiyólla gorér? Yián onoráttu báfa foribó. Ruáingga hodin beggún ARSA. Hítarar maa, baf, boin beggún de asé rifuji boinné de. Duniyaittú bisar saibálla aiccé de. Dec, añárar decór hókolla, raitolla, bisar saibálla bar Bangladec aiccé de. ARSA hodin aitté dec de, nizor hókolla, raitolla. Te ARSA kiyólla mari féla forer, yián gom gorí sual onorar hañsé. Híinora ba musolman hísabe tarare taawun no goron accíl. Te mari kiyá féla forer? Yiánor mazé gom gorí demak do. Tóile ehón saidde aziya zin niki Bangladec, Bormattú de asé, state bót loiyóre, bót bóriyóre, Mog bagi ókkol Bangladecóttu fargá dile kúle. Híin zettó ma eçé tái no farer, híin zettó wafes aái giyé goi, Bangladecór BDR ókkole, militari ókkol dóri félaiye. Te tará dóri kiyólla faile, aitara mane tará sururi aiyón no accíl né? Tará códori kiyólla aái farer? Códori aái farer de yíanor moksód maáni hítararé Bangla hókumote de feçáilde. Tóile báiyain, añáráttu yá buzá foredde híyan. Toi ar uggúa zibá niki Rangamatir mazé uggúa de asé giya tiya goilló diya, dherama uggúa goijjé diya, edún tiya beng mari loi giyé hoiyé de. Ei hín foicá Ruáingar dalal ókkol, tabbe ókkol, ziíne niki Bangladecór mazé ofis diyé, Ruáingar lidaror namor mazé, elómdaror namor mazé, e tabbe dalal ókkol, híinor foicá Bangladecór hókumotor torfóttun híba e Mog bagiré di feçáiye diya. Kiyólla, itará de biccác no zar, dine no de, yá beng mari edún loi giyé buli hoiyóre, híba Bangla hókumote de feçáiye. Hétolla báiyain, añáráre Bangladece saá no doggó, doggó híinottú añáráttu hoó no forer. Tarár ki moksód hone hoibó? Toi aññí onoráre zedún niki imandar ókkol asó, zedún niki beiman ókkol asó, onorá beiman ókkolor ekkán aññí hotá hoi, ki buli hoilé, Musa alaihissalatu wassalamore Feroinne ki hoil? Jadugor hoil. Lasor mazé ki wa, hítarallá ki faisala óiye? Zedún jadugor asé, beggún dhahaiyé Feroinne. Dhahai baade ibáre jadugor zetót hoór, hétunor mazé Allar torfóttun ohi nazil óiye, Kuranor ayat foijjonto, Kuranor ayat asé de no né? Tóile ki hoiyé? Jadugororé hótom goríbolla. Yián Allar torfóttun aiyé de yián biccác no zar dua. Allar hotá de yián biccác no zar, Allar hókum de yián biccác no zar, nobi de yián biccác no zar. Tóile jadugor ókkol duniyar mazé zedún asé beggún dhahai baade Musa alaihissalatu wassalam zetót giyé, Allaye hoódde tor asáre féla. Toi ki hoiyé? Híba uggúa háf boni giyé goi. Zedún jadugor goijjíl, beggún háf íba hái félaiyé. Hín tuáñra wakiya kissá no fúno, hín Kuranor hotá, hín honó háwaiya hotá no. Ó Ruáingar beiman ókkol zin niki asó, tuáñrare hoiddé. Yíaiyó Arkan Rohingya Salvation Army zibá niki asé, íba Allar jomat. Allar wada diyé, Allaye hoódde tuáñra larái gorí gorí zitiba de no, aññí zitaiyum de. Híyan hoiyé de no fúno. Te añárattú tíaiyé mujahid ókkol. Añára nafak manúic eri. Nafakottún alhamdulillah fak óiyoró jan dibolla mujahid tíyar óiye. Yián ma kúci no niki onora? Ze honó kiyé Arkan Rohingya Salvation Army onoráre forzon forzon hoiddé, fucák tucálle dekíyoré muhábbot no lage ze hoibá, íte kafer, musolman no. Híte kafer. Tuáñrar bútore gumraiyot goli giyói, jahiliyot goli giyói. Hétolla héndilla awaz neeli dibo. Hétolla aññí eddúr hoiddí. Mog bagi no, Indiyar Mog bagi, Bangladecór Mog bagi, Nepalor Mog bagi, beggún diso. Zodi fare de óile, híba hók jomat no óibo de yián buzíba. Híyar fore Bangladecór hókumot tuli de feço. Iín Ruáingga koum aijja 75 bosór foijjonto zulum hái. Eé, zulum háite háite zulum hái baade ziín Allawala báiyain ókkol asé, híin ekkattó ói ettefak óiyoró tará Arkan Rohingya Salvation Army boni de. Zedún imandar ókkol asé, híine hítararé taawun gorér, hemayet gorér. Honó honíkottú fucá loiyóre gorédde no. Tóile e jomaat ibáre onorá Mog bagi góliyoró, Mog bagiye de asé dec azad goríbo, dec lefélaiyé héng hoiyóre zindigi awaz dor, Tuáñra beimanor bútore, kafer ói giyé goi, tuáñra musolman bútore no. Etolla imanoré sóiyi goró goi, imanoré pakka goró goi. Tuáñrar gumra demak zibá niki asé, Allaye asóli demak ziyán asé, nurani demak ziyán niki logi goi Allaye. Gumra kuñuror cóoror de asé demak asé diya. Há de yían, fet bóri há de yían asé. Haram halal kessú no, goru moic boinno de yían asé de. Mogor asóli demak ziyán niki nurir demak asé, elómdar ókkolottu logi goi, mastor ókkolottu logi goi, moloi ókkolottu logi goi. Hétolla onora bafi bafi kodom mariba buli acá gorir, lasor mazé beci corom faiba. Duniyar mazé izzot loiyóre moribálla kucíc goró. Moronor fore tuáñr honó ekkán amol baki no táibo. Sirif ite fólana wa keén accíl de, Wakaruddin na keén accíl de, bála accíl. Bála accíl de yían neki zaibo de, yían sóab zaibo de, asar, isale sóab zaibo de. Fakkaruddin na keén accíl de, zalem accíl, zalem man zaibo de. Azab zaibo de. Bála accíl hoilé bálagan zaibo de. Duniyat to háila zaiba goi, tuáñr doulot hoçé, duha diya di foicá gín hoçé, tuáñr fuain suain hoçé, kessú no táibo. Tuáñr fuaye tuáñr sán no dibo, tuáñr ma bafe tuáñr sán no dibo, tuáñr beçi fuainde honi sán no dibo. Abadul abad zindigi yían amar zaibo, za foribo, honi keno zai tái no fariba. Aijja noile háilla háilla no foru. Etolla ín cúri di felo goi, gulami sifat cúri di felo goi, tabbegiri sifat cúri di felo goi, besa kina sifat cúri di felo goi. Allah taala onora zodi no cúrot dile Allah taala onora hálak gori felok. Mangalar mazé ziba Mog fukara accíl íbaye 500 manúic de asé, ítara háraf manúic buli hoó, gom manúic kúnore mari félaiye. Yá sak gori buska ói giyé hoó de. Boiyare mari ba sak gori buska gori félaiye hoó de. Hínor uore buli amar goró na. Tuáñrare Allaye ín beggún di saá de, tuáñr dil saá de Allaye. Kolofor malek Allah. Tuáñttú kolofor mazé ki guzorer ín beggún zane Allaye. Hétolla bái, eén nizor kolofore sak goró, incá Allah kamiyab. Ehón kamiyab, muúntu kamiyab óiyum incá Allah. Dua goró. Koum bono age. Zetará koum bonor, koumolla báfa sinta gorór, koumor nam dóri, onora híinor báfa sinta híin Allaye kobul no goríbo. Age touba goró. Touba goríbar agottún 40 din hárami foicá toicá no háiba. Gulami, tabbe, oicá moicá zin hotá asé híin bon gorí baade touba gora foribó. Toi Allaye toubare kobul goríbo de. Kiyá ga nafak, ga nafakor mazé Allaye tuáñrar hotá no funibo. Toi hé hotalla hoóidde, touba goittí age 40 din, zodi honikka zodi ricúot hoódde óile ricúot no há foribó. Toi hárami duha foicá hoódde óile híin no há foribó. Maincór gulami hotá, tabbegiri hotá híin no hoó foribó. Baade toi 40 din baade Allar hañsé touba goródde óile touba Allaye kobul goríbo, zane kobul no goríbo. Te ar ekkán onoráre masala hoi. Uggúa goru sóiye cóorottú de asé dud háiyore falon óiye. Te híba goru sóiye híba fak ne nafak? Híba fak óiti 40 din foijjonto dud híin no há foribó, oinno dud háwa foribó. Tóile híba ki óibo de? Fak óibo de, goru só bonibo de. Toi añárar bútore zin niki lidaror nam diyóre, elómdaror nam diyóre zine awaz der, ín koumor hanottú no gole, demakor no hanottú no baze de. Tóile hé hotalla zin elómdar buli hoi, koum buli hoi, koumore duha dor, onora ín hótom gorí felo hotá. Onora hotá honikka no fúnir. Allaye onora hedayet douk. Toi dec boni baade, rait boni baade, koumolla ham goró. Dec boni baade, koum boni baade, rait fai baade, 40 din baade, agottú lidar no. Amak diyan gom hotá hoile mottor tare lidar banaiyum hen no. Eé? Dec boni baade, rait fai baade 40 din, híbattún 40 din baade toba gorí, aññí hoóidde hé torikale toba gorí, baade koum boniyoró híbare honó kisimor lidar bana zaibou de, ze honó elomdaroré. Zodi koumor ham goródde óile, koumor ham nogoródde óile íbare hótom gorá zaibou. Toi yián buzí loiba, onora koumoré ar dúha noiddo. Bicí bicí dúha diyó. Allaye onorare zitará koumoré dúha diyé, Allaye onorare hálak gorouk, zinda hálak gorouk, duniyar mazé Allaye beizzuti gorouk. Yián de asé hámica Allattú magi añára. Toi báiyain, ar de asé koumoré dúha abba noiddo. Koumottú hátiyar no laibó, kessú no laibó. Tuáñra lidaror namor mazé koumoré bicí hoódde hítara honódin sare na diyó no faribá. Kiyá nafak há de maincé honódin di no fare. Ricwot há de maincé honódin di no fare foicá. Toi dilé yó de asé zoma diba fúdo fak ói zaibói, nafak ói zaibói. Onora hoódde mili zuli óre endilla gorí folana dosana ki milta ki manúic hoçé asé milti? Ziín Ruáingar koumor bútore imandar, muúmen, muttaki asé, beggún juçíyoró ARSAr hémayot gorér. ARSAttú honó fathi no lager. Ar nafak fathi no lager. Tóile 50 fathi boinné dé héçe híinoré hémayot gorógoi. Híinoré hémayot gorí Ruáinga koum bointo mon táile, Ruáinga lidar bointo mon táile, ARSAre hédmot gorógoi. Duniyai faiba, akérato faiba. Eçé baáre fathi bano, folana bano, PDF bano, iín hodún biçailla hotá kella koumor muúntu hoó. Iín cormor hotá. Uitará de asé duk gorí, dak gorí de asé ki nam hoó, duñri dari óre horir uggúa félaiye. Yá bóle itará borak goróiye ódde. Nafak ókkole. Íba hone zippa hotá. Iín honó gorónor bútottu onoráre iín hotá hoór néki? Tuáñra endilla goró, endilla goró. Astagfirullah, astagfirullah. Iín nizor izzot kán nize félai dór maincé báiye na. Iín torika félai dógoi. Koum buzóiye óiye dé, nabuz nái, obuz nái, koum balok óiye. Ruáinga nabalek accíl dé tolla, Ruáingare zulum gorí faijjé dé. Ruáinga balok óiye. Iín félai dógoi torika. Tabbegiri, gulamigiri, capuluci, iín félai dógoi. Rohingya Freedom Fighter gurupor báiyain aijja hotá bicí tula uçá forer. Koume no buzér, buzá forer. Tóile ó báiyain, e hotágan tahkikor sáte fúno. Bicí bicí hotá discussion ókkol gorór. Nizor discussion nize buzón né híyan saá foribó age. Buzí baade toi discussion goijjó. Añárattún Arkanor zominor mazé zodi honó fathi táito, añáráre genocide gorí no faittó. Fathi nái no táonor fore, hé, háitta 10 ziyán niki accíl, híyan foijjonto hári loi. E Fukara komiti ye Singom Mingome zai, híyan fúda hári loi baade genocide goijjé. Iín onoráttu báfa foribó gom gorí. Híyar fore añáráre genocide gorí baade Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat uthí diyé. Híba uçí baade eçé 5-6 bosór ói giyói. Honó fathi uggúa awaz diyé dé asé né? Tóile Bangladecór mazé, refugee mazé, ziyóttor mazé dhahaiti goittó mone hoó, dhahaiti ókkol neeli giyé goi. Dhahaiti ókkole de asé, ARSA-r nam loi oró, Bormar dalal ókkole ARSA-r nam loi tará besa kina cúru goijjé. Te hín añárattún faida de noór. ARSA-r nam yián dhoóñr nam toó. Hín 45 bosór besa kina hái Bormar dalal tabbe ókkole híne koumoré hótom gorí félaiye, decóttun elai félaiye de. Tóile ARSA hótom ói giyé goi. Hótom ói zai baade ARSA uthí de na. Toi yá etir din baade amotto 5-6 bosór baade ARSA buli hoi Bangladecór mazé dhahaiti uggúa tuillé. Dhahaiti íba tuillé de íba añárálla faida noór, ARSA-r nam dóredde hítara añárálla faida goredde noó. Añárar koumoré zulum gorédde. Añárar koumoré zulum gorédde. Aziya zodi ARSO-r nam no dóri dhahait buli hoitó, maiyafuainde tái holle bere bere dóri dóri mari felaitó. Te ARSO-r nam dóron Bangladecór faida. Kiyá? Bangladecóttu dhahait ókkole, Bangladecór dhahait ókkole rifuzire zulum gorédde, dhahaiti gorédde, Rohingya koumor tuañgor tuañgor accíl de híin sai sai zulum goijjé de. Te híbare tuáñra ARSO buli hoi zodi nam dódde óile, hítarar pawar ar beci no né? Ar zin de tabbe ókkol, dalal ókkol, bar muluk mani nille besa kina gorí har Rohingya koumore, hítarar pawar no né, hítarar tui rasta no né, parti uggwá asé buli hoi. Te ítara manúic mari, ongori, engori, baza sirif ARSO-r nam tuaibolla saiyé de. ARSO-r nam man neelibolla saiyé de. Neelai faijjé né? Iya yó de bare zin niki guruf maze tabbe ókkolor, tabbe ókkolor tabbe asé ya. Híine háles ARSO, tuáñra ya manúic óttaiba de honnúa, ziba háles tabbe ókkolor tabbe asé, hítara sassa ARSO hoibó. Ziba hókkor manúic asé, híbaye Bangla ARSO hoibó de. Bangla ARSO. ARSO-r nam dóra hoile Bangla ARSO hoibó de. Añáre dhahait hoibó. Decór bútottu zodi, Bangladecóttu zodi ahinde awaz di no fare dile dhahait hoiba. Iín añárálla faida no de. Bangladecólla faida ór. Tóile Bangladecór maze dhahaiti goré, zulum goré, héen hoile mottor, hoóde tará fati fati baze maramari di de, fati fati zulum gorédde. Bangladec basi giyé goi. Mogor zulum gorédde hone, fulic fiyada ókkol mili, dhahait loiyóre tará dhahaiti gorí, tará barak gorí hádde. Kiyá goru moicór dóilla giyé insán? Insán do nái. Etolla mor báiyain ókkol, zin bar mulukottu awaz dór, dalalor dalal ókkol asó, onora háles ARSO-r nam ze dóre, híte dalalor dalal. Hítarar hotá no fúta fúinno. Ín beiman, ek lombor beiman ítara. Zodi ARSO-r nam dóra foredde óile, Bangla ARSO hoiba de. Bangla ARSO hoó de íba Arkanor zominor maze honó mikká táki no faribó. Ín hótom ói zaibó goi. Te hétolla onora Bangla ARSO-re Ruáingar ARSO buli hoiyóre, bar mulukor maze zin niki koum besi besi hár, híinoré de asé rasta banai niddo, Bangladecór ekká suzuk niddo, fulic fiyadare suzuk niddo. Zintu fai intu, ARSO-r namor maze zine zulum gorer, híine zintu fai intu hótom gorí félo, mari félo. No lager ín manúic. Añára eçé fati goríbolla aiccí de no. Añára decólla, añárar hókolla aiccí de. Fati goittó mone hoilé, Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat, 50 cót beinní, héçe bútore góliyóre fati goró goi. Suddin nafakor fuain ókkol. Tuáñra iín ARSO buli hoi nam diyóre, nam donor duara koumottú de asé dhor goli giyé goi, fatir nam diyóre. Tuáñra dalal ókkole goródde zulum. Koumore dhor golai dódde tuáñra. Iín báfa foribó to. Decór maze hodún genocide gorí baade, decóttu hodún tabbe dalal nilí de no dehó. Ítara hókumot loi eéth ói baade, aññí tuáñrare hókumotoré gailó diyum né, añár koumoré ekké buzái sai, kanun buzái. Kanunor mazé tará zodi aiyédde óile, tará buzí faribó, hók no faibó de yían, rasta yían dekíbo. Héen hoiyóre, Ruáingar lidar buli hoiyóre, hodún kanun buzáiye de no dehó, dalal ókkole. Iín koume buzí faijjé. Hétolla bazi ókkol, iín cúri de felogói, ARSO no hoibá, Bangla ARSO hoibá de aijja lóti. Ziíne ARSO hoó, híte dalalor dalal. Íte be zeéne bókgói. Yían buzí loibá. Aijja zodi añára, tarare zodi ARSO-r nam no diyóre, zodi dhahañt buli hoitam, maiyafuainde tháñi hollé berai berai mari felaitó. Tuáñra nafak ókkol, baár mulukor mazé nafak ókkol, ziín niki dalal ókkol, biyari ókkol asó, híinor duara tará ARSO-r nam diyóre, tarare de asé dhor gola diyóre, koumore de asé himmot hótom gorí felaiyó de, dhor gola diyó de. Etolla aijja lóti ARSO no hoibá, hora ARSO-r nam dóra fore Bangla ARSO hoibá, ARSO nái. ARSO táito ARSA-ttú uthá no foittó. Hé hotálla bazi ókkol úñciyaror sáte hotá hoiba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.